I've seen people holding on to nothing. Broken dreams and broken chords. Running an empty losing sleep. Oh, it's true I've earned these cracks upon my feet. Salut an holl, hiziv emaomp e Fremantle, ur c'harter deus Perth a zo just kichen ar mor hag emaomp o vont e-giz ma welit da gemer ur vag evit mont war un enezenn a zo anvet Rottnest Island. Un tamm giz mont war-zu enez Molenez pe enez Eusa, deus Brest pe deus Konk-Leon. Setu emaoc'h o vont da welet. Pignat a reomp gant Lisa, met ur souezhadenn hon eus ur wech c'hoazh war an enezenn peogwir ez eus ul loen a zo dreistordinal a zo a vez kavet nemet war an enezenn, ar c'huvelo. Lisa he deus kavet ivez ur Breton hag a zo war an enezenn hag a, hag a vo ganti evit displegañ deoc'h buhez al loened-se. Setu tudoù, pinit ganeomp war ar vag, ni zo hon da ziskouez deoc'h an hent. Kenavo! Walk away, you know you're wrong. Walk away and hold your own. And I've seen people holding on to something. Smiling with no place to call home. In you I see something so familiar. Oh, my dear friend, so nice to have you home. The sun seems unreal, just how far we've come. Look into the mirror, not sure who I want. Salut Katell, penaos ma kont? Salut, laouen da welet ac'hanoc'h amañ, war an ezen, Rottnest Island. Te oar deus pelec'h e teu an anv-se matra pe? Tamm ebet, nann, nann. An anv-se, anv gwir an enezenn zo Madjumo, a zo bet roet gant ar bobloù aborijen da vezañ, ar re Noongar. Met er c'hwezekvet kantved, seitekvet, oa erru an Hollandiz eus an Izelvroioù, hag e gavet e oa railhet pep lec'h. En anvet al lec'h Ney ha railhet. Mat. Nest. Ok. Koulskoude ne soñj ket dit zo ur bern railhet amañ war an enezenn. N'eo ket railhet, nann, mais zo, met perzh zo neuze. Loened all 'vo an da ziskouel deoc'h bremañ emaint pobloc'h amañ hag int a zo lakaomp tud brudet An enezenn. Boudoù brudet an enezenn, ya. Ha pelec'h 'vo kavet 'ne neuze? Kavet 'vo anezhi pop-lec'h, pop-lec'h. Emaint o chom e pep lec'h ha deomp da wel er c'hoad a-dreñv aze 'vez kavet ar re vravañ. Matre dont diouzhtu d'ar c'hoad neuze. Ha neuze Kadvel, o vevañ maout-ae dibaoe nebeut michoù, se eo? Ya, setu va perzh zo just kichen amañ war an enezenn, un enezenn vrav, bras a-walc'h. Lakaomp men giz Enez Eusa, ba Breizh, tamm pe damm. O bern traoù d'ober hag al loened vrav aze, koaka, wech kentañ dit gwelet 'ne? Ya, ya, wech kentañ. Da beta e tenn gav dit? Razhed kentoc'h, dreist-holl al lost aze, lost hir. Ha koulskoude neuze hor godell aze, peogwir int memes familh eget ar c'hangourou. Setu ur marsupial hag e vezont kavet kazi nemet amañ. N'en roet o anv neuze d'an enezenn e saozneg, Rottnest Island. Hag amañ n'eus ur vuhez brav a-walc'h peogwir n'eus den ebet o klask cheude. N'en ket den o klask lac'haneiñ pe diviner. Setu ne kaout ur vuhez a-feson hag int brudet da vezañ al loen eürusañ er bed. Peogwir n'on atav ur mousc'hoarzh. Ya, moutik-tout int. Moutik-tout, n'en ket aon deus an dud. Ar gudenn eo ur bern tud eo reiñ dezhe boued. Neuze bez zo nebeut kleñvedoù gante, 'lam d'ar boued ha d'an evachoù da roet dezhe. Neuze lakaet int da spesad gwarezet memestra. Setu. Met n'eus ket nemet koakaoù war an enezenn 'vezo bern loened alies. Ma peus c'hoant zo tu mont d'ober an dro. Ya, ya. Tro-war-dro. Allez, deomp dezhi. Allez, deomp dezhi. Kenavo.